Loron di'ak, dadeer di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál nian. Iha momentu kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot atu reflete kona-ba santidade i vida místika ninian. Relasiona ho santu na'in-10, ka beatu na'in-10 ne'ebé mak foin hetan kanonizasaun hosi Santu Padre, Papa Francisco, iha dia 15 liubá. Entre santu sira-ne'e, úniku tanba la'ós de'it hosi nasaun ida ka rua de'it, maibé husi nasaun ne'ebé mak várius. Iha Europa ninian, iha santu na'in-haat lima iha ne'ebá, tantu mós iha Ázia ninian, iha santu na'in-tolu ne'ebé mak hetan kanonizasaun iha momentu ne'ebá. Entre santu sira-ne'e, iha mós leigu, misionáriu, iha mós saserdote, na'in-lulik sira ne'ebé mak sira konsagra sira-nia an, sira dedika sira-nia an, i depois lori sira ba iha priviléjiu santidade Maromak ninian. Entre santu sira-ne'e ita haree iha santu ida ne'ebé mak úniku tebes, nia santu modernu ninian, nia mós nu'udar místiku ida, mak São Tito Brandsma. São Tito Brandsma moris iha Olanda, boot iha Olanda, no nia hala'o ninia knaar tomak, dedika ninia an iha Olanda. I depois de finaliza ka akaba tiha nia estudu iha Roma, iha área filozofia ninian, nia fila ba Olanda. I nia mós nu'udar magnífiku reitór iha universidade ida ne'ebé mak iha Olanda ne'ebá. I nune'e mós nia nu'udar jornalista. Nia mós nu'udar místiku boot ida. I nia to'o ikus sai mártir ho kristaun lubuk sarani barak ne'ebé mak ita konta besik millaun 6, ne'ebé mak sai vítima hosi asaun kruél ka violénsia hosi Nazi ninian. Tito Brandsma, nia fó mai ita maneira ka modelu foun ida iha époka ohin loron nian nu'udar kristaun ne'ebé mak auténtiku. Relasiona ho biografia Tito Brandsma nian ida-ne'e, ita hanoin fila fali liafuan famozu ne'ebé mak hosi teólogu Karl Rahner, teólogu koñesidu iha époka ka miléniu sékulu 20 ninian, mai to'o iha 21 ne'e. Karl Rahner nia dehan nune'e: sarani sira, tantu mós relijiozu, na'in-lulik sira, iha tempu ohin loron mak ita labele moris hodi sai místiku ida, di'ak liu lalika tiha de'it. Tanba ezijénsia, obstákulu, sofrimentu, ka dezafiu sira ne'ebé mak ita hasoru iha ohin loron ne'e, dezafia ita ka provoka ita sira ne'ebé mak hakarak moris hodi hakbesik an liután ba Maromak, atu bele moris iha vida místiku, ka sai místiku ida iha ita-nia moris loroloron nian. Saida mak místiku? Dala barak iha ita-nia komprensaun, ita hanoin katak vida místika ida-ne'e vida ka esperiénsia ida ne'ebé mak ema halo hodi hasees an husi realidade mundu ninian, ou ho termu klásika nian ita hanaran fuga mundi, katak halai sees husi mundu, la'o sees ka haketak an, ou ka haksumik an iha mundu. Sin, termu fuga mundi iha sékulu 4 mai to'o iha sékulu medieval ninian, koñesidu ho sira ne'ebé mak hakarak moris besik liután ba Maromak, ka hakarak haksumik sira-nia an iha de'it Maromak. Atu bele moris iha Maromak, maneira ida ne'ebé mak sira halo tenke hasees an husi realidade mundu ida-ne'e nian. Liuliu husi ezijénsia, nesesidade mundu nian ida ne'ebé mak dala barak provoka ita, dala barak dezafia ita, atu ita hakarak la hakarak tenke tama iha realidade, tama iha mundu ida-ne'e nian. Obstákulu sira-ne'e dala barak halo ita lakon ita-nia vontade atu moris íntimu liután ho Maromak. Tanba ita hotu-hotu hatene katak mundu ida ne'ebé mak modernu no globalizadu ida-ne'e ne'e halo ema moris iha dezafiu ida ne'ebé mak todan tebetebes. Entre besik ba Maromak, ou tama iha mundu ida-ne'e tanba prazer, tanba vontade, ka tanba hakarak sira ne'ebé mak halo ema hakarak la hakarak tenke monu ba iha lasu mundu ida-ne'e nian. Ita la nega katak mundu ida-ne'e nian modernizasaun ne'e lori obstákulu ka han buat ida ne'ebé mak negativu ba vida espirituál ninian. Lae. Kristaun sira ohin loron iha époka mileniál ida-ne'e tenke sai pesoa ida ne'ebé mak maduru iha fé. Katak ita hakarak la hakarak ita tenke tama iha esperiénsia místika ninian. Tanba saida ita tenke tama esperiénsia místika? Atu Maromak nia prezensa, atu ita-nia moris ne'ebé mak ita dedika ba de'it Maromak, vale duni, soin duni, ka iha valór duni iha Maromak nia futar oin. Ne'ebé mak lori ita ba iha grasa santidade Maromak ninian. Ita ko'alia kona-ba místiku, ka vida místika. Místiku hosi lian gregu ninian, mai hosi liafuan mysterion. Mysterion katak buat ida ne'ebé mak haksumik an, buat ida ne'ebé mak la manifesta ninian ka la relata ninian, buat ne'ebé mak subar haksumik an. Ita ko'alia kona-ba mistériu ida-ne'e ne'e ligadu ho buat ne'ebé mak divinu, buat ne'ebé mak santu, buat ne'ebé mak lulik. Buat ne'ebé lulik ne'e mak Maromak ne'ebé mak na'in ba buat hotu-hotu. Tanba vida místika ida-ne'e relasiona ho buat ne'ebé mak haksumik an, relasiona ho Maromak. Entaun ita nu'udar ema, ita tenke moris iha esforsu an ida, iha haka'as an ida ne'ebé mak halo ita esforsu an atu bele deskobre, atu bele buka, no atu bele tama iha realidade ka esperiénsia vida místika ida-ne'e. Atu tama iha esperiénsia vida místika, ita tenke moris iha fé ne'ebé loloos, ita tenke iha fiar ne'ebé loloos, ita tenke konsidera Maromak nu'udar ida ne'ebé aas liu, ida ne'ebé mak di'ak liu hotu-hotu, bonum, ida ne'ebé mak aas, Altísimo. Katak fora husi Maromak, ita ema fiar-na'in la iha kbiit, ita forsa la iha. Tanba ne'e, tenke mosu sentimentu saudade ida iha ema nia fuan, iha kristaun sira-nia fuan, hodi buka Maromak ida-ne'e iha kualkér tempu, iha sá kondisaun ka sá esperiénsia moris de'it. Tanba saida mak ita tenke buka Maromak ida-ne'e? Maromak ne'e dook husi ita, ou Maromak ne'e la mosu mai ita? La'ós kestaun ida-ne'e. Maromak ita la haree ho matan, maibé Maromak ida-ne'e besik no hela hamutuk ho ita. Maromak manifesta ninia an iha esperiénsia umana ninian. Maromak tama iha realidade moris ema ninian. Ita haree mistériu enkarnasaun, iha ne'ebé Maromak tama iha esperiénsia ema nian, tama iha istória ema ninian, sai ema, no besik ho ema, no moris hamutuk ho ema. Ho maneira ida-ne'e de'it mak lori ema ne'ebé mak moris iha pekadu, iha sala nia laran, fila fali ba dalan loos Maromak ninian, fila fali ba iha dalan santidade Maromak ninian. Entaun, ita ida ne'ebé mak moris iha pekadu, sala nia laran ida-ne'e, ita tenke esforsu an nafatin, ho maneira oioin de'it, atu ita bele simu fila fali priviléjiu santidade ne'ebé mak iha de'it Maromak. Atu ita bele soin ba grasa Maromak ninian. Se ne'e kuaze nune'e, atu tama iha situasaun ka esperiénsia místika ninian, ka relasaun íntima ho Maromak, saida mak ita tenke halo? Em prinsípiu, ita tenke iha fiar ne'ebé mak loos, fiar ne'ebé mak di'ak ba Maromak. Fiar ne'ebé loos katak ita-nia moris tau konfiansa tomak ba de'it Maromak. Ita tau ita-nia vida tomak, ita-nia vontade tomak, ita-nia moris tomak ba de'it Maromak. Tanba saida ita tenke tau ita-nia konfiansa tomak ba iha Maromak? Ema kristaun, nu'udar sarani, fiar katak Maromak mak sai na'in ba buat hotu-hotu. Maromak mak kriadór, Maromak mak kria ema. Tan ne'e mak desde inísiu iha kriasaun umana mundu ida-ne'e nian, Maromak hakarak ema faz parte, Maromak mós hakarak ema hola parte iha vida santidade Maromak ninian. Dalan ka maneira ida-ne'e mak vida místika. Ita haree movimentu barak ne'ebé mak moris iha sékulu ohin loron, liuliu iha sékulu 19, sékulu 20, mai to'o iha sékulu mileniál ita-nia tempu ida-ne'e, iha movimentu barak tebes, iha grupu barak tebes ne'ebé mak komesa hamoris fila fali vida místika. Hamoris fila fali dalan orasaun nian ne'ebé mak bele halo ema bá íntimo ho Maromak. Tantu mós ita haree iha ita-nia rai doben ida-ne'e, iha Timor-Leste, iha mós movimentu ka grupu oioin. Grupu sira-ne'e ho ninia objetivu atu lori sarani, lori ema besik liután ba Maromak. Ne'e primeiru. Segundu, ita tenke moris iha orasaun. Orasaun sai hanesan maneira ka dalan ida ne'ebé mak últimu liu ou primeiru liu atu ita bele besik ho Maromak. Tan ne'e, atu bele moris iha relasaun íntimu ida ho Maromak, ita tenke moris iha orasaun. Tanba saida mak orasaun? Ba kristaun sira, ba sarani, orasaun nu'udar kbiit ida ne'ebé mak mai husi Maromak, ne'ebé mak halo ema iha forsa, halo ema iha kbiit atu moris dependénsia de'it ba de'it Maromak, moris hodi sadere de'it, tau de'it konfiansa tomak iha Maromak. Orasaun mós nu'udar meius ida ka maneira ida ne'ebé mak sarani ka kristaun sira halo atu bele besik ba Maromak, atu bele moris ho Maromak. Tan ne'e orasaun sai hanesan maneira ida, meius ida ne'ebé mak halo ita besik ita-nia an ba Maromak. Ita haree São Tito Brandsma, santu ida ne'ebé mak famozu iha mundu ohin loron ninian, nia nu'udar karmelitu ida, místiku, mártir, nia mós nu'udar jornalista ida. Ita haree ninia esperiénsia místika ne'ebé mak nia iha. Esperiénsia místika ne'e mak nia rasik hatete katak fora hosi Maromak nia labele halo buat ida. To'o nia rasik dehan katak ninia ksolok ida ne'ebé loloos ne'e mak krús Jesus Kristu ninian. Krús sai hanesan ksolok ida ne'ebé mak boot liu, ksolok ida ne'ebé mak aas liu ba Tito Brandsma. Tanba krús ida-ne'e mak iha okupasaun Nazi, Hitler ninian, ne'ebé mak iha tempu ne'ebá ema barak sai vítima hosi atus violénsia hosi Hitler ho ninia grupu Nazi ida-ne'e. Ita haree iha ne'ebá labarik sira sai vítima tráfiku umanu, feto sira sai vítima ba asaun sira hosi militár Nazi ninian, ema barak mak sai vítimas, mate, sai mártir ba iha asaun kruél, violentu ne'ebé mak halo hosi grupu Nazi ninian. Kristaun besik millaun neen mak sai mártir iha tempu ne'ebá. Titus mós hanesan tama iha situasaun ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita haree ninia relasaun intimasaun ne'ebé mak ho Maromak nia iha ne'e, halo nia deside katak atu sai kristaun ne'ebé mak auténtiku, tenke tama iha konflitu mundu ida-ne'e nian. Tenke disponivel atu hasoru presaun, hasoru sofrimentu ne'ebé mak mundu ida-ne'e fó. Ho ida-ne'e de'it mak ita hatudu ita-nia fiar ne'ebé mak auténtiku, fiar ne'ebé mak loloos ba Maromak. Tito mós fó hanoin mai ita katak iha ita-nia sofrimentu sira, obstákulu moris ne'ebé mak ita hasoru, ita tenke tau ita-nia konfiansa tomak ba de'it Maromak. Tanba iha Maromak mak ita bele hetan solusaun ida ne'ebé mak di'ak liu. Tanba tuir Titus katak relasaun íntimu sai ida de'it ho Maromak, komuñaun ho Maromak, halo ema moris hodi fó ninia an tomak, hodi dedika nia an tomak ba de'it Maromak, la haree ba kondisaun ka situasaun mundu ne'e nian. Titus mós hanorin ita katak atu sai kristaun ne'ebé mak auténtiku, katak atu sai kristaun ne'ebé mak loloos, ita tenke tama iha realidade mundu ida-ne'e nian. Tama iha realidade mundu nian katak ita tenke sai testemuñadór. Ita tenke sai sasin evanjellu ka liafuan di'ak Maromak ninian. Sai sasin atu defende justisa. Sai sasin atu haklaken lia-loos. Liuhusi maneira oioin. Liuhusi ita-nia partisipasaun iha realidade konkretu. Liuhusi ita-nia ideia, liuhusi ita-nia hanoin sira. Tito halo ida-ne'e iha nia moris. Nia fó ninia an, konsagra ninia an, hodi sai mártir. Hamutuk ho kristaun sira iha kampu Nazi ninian, iha Auschwitz ne'ebá. Nia hatudu ninia fidelidade ba iha Maromak liuhusi sakrifika ninia an. Tan nia rasik dehan, krús mak ninia ksolok, krús mak ninia felisidade. Tanba ne'e, nia konvida ita liuhusi ninia virtude sira, liuhusi ninia ezemplu moris ninian, katak mundu ohin loron ezije sarani ka kristaun ida ne'ebé mak dedika ninia an ho totál ba de'it Maromak, liuhusi halo di'ak no liuhusi sai di'ak iha esperiénsia moris loron-loron nian. Ho ida-ne'e de'it mak ita soin duni ba priviléjiu santidade ka grasa santidade Maromak nian, ne'ebé mak Maromak promete ba ema fiar-na'in sira. Ita harohan, ita husu bensaun nafatin hosi Maromak liuhusi ita-nia orasaun sira. Atu Maromak rona ita-nia orasaun sira. Nia rasik mak transforma ita, nia rasik mak halo ita sai sasin ne'ebé mak loos, sai testemuña ba evanjellu liafuan di'ak ninian, liuhusi ita-nia prezensa, liuhusi ita-nia hahalok di'ak iha fatin ne'ebé mak ita eziste ba, iha komunidade ka iha situasaun ne'ebé mak ita horik ba. Amen.